Ini banyak bener nih Kian Santang nih. 3 baris. Baru Nih. 3 baris Mas. Baru 3 baris. Pokoknya lapak badan penuhin punya Kian Santang. Ngeri ya. Nih 1 baris. Tua Bangka. Ada Tua Bangka. Di sini baris kedua. Tua Bangka. Ada Bangkit. Emang udah tua. Tua Bangka. Tapi ini luar biasa, ini pasukan Kian Santang ya di Giringan B, lapak Bravo Arena. Halo Mas Eko. Isi, ada Mas Azri loh. Kikuk kikuk.